Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyumu chukisi. Nebuko bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Mwanchomo ligerelia bono hunabo tambe chinga kchenengo kwaligania SMS ya mangana maya nyaro kumanyika tere to abere to kwaligania kurase mambe yarenge tambe goika kinse chiga bono chebono margoba litukeligania Ijumaa tariki 35 limo mwaka bwechiri bubere na 23 na mange abereka okolekana ayo aseri bwango chuko sansamuranira na okumanya senchira yobo ikirano buna abalike baito babere bakoyasangire koro chinkongo chonsi ime na isiko yorgongo rwa Gusii nyirabono ni gomora Vincent William Samuel Ruto atebire buna mbachikoligereliana kone kibuna gati yabo Clement mu beserekali mbachikonyara komento chibesa gati yekerongo isano na ibere goika ekerongo 10 asemia asabe gatebire buna talibanto bonsi osetali bakolemere mu bonsi beserekali warachi komento wa chibesa ichyo ekerobona buri kyombe keleke SLC kone kingomolekera kere amangana nyirabo igobono musacha omokoro se county ya Nyamira engaya nigetigale n'umuichano maega yokwanyoka kweliroba elibono lyabete likomutuba ekerobono arenge gokunya enyomberia ya kibara opero ni gogachira senkendu ayu ngati yali moncho muligeto akoligania semargoba yabono gendra gotobwatya goterensemerie mtandao nseme ya Facebook Ndizi TV News the Digital abegensemerie ya YouTube na bogotana buna Ndizi TV News. Isaranso ikabono kumanye Chinsa ni Isato chiyabono botuko litokobwatira nere goetera somo na wimanyerelyo igakoro kwa Joshua Auta elitera nenchenkoro kwa Vincent Onyancha. Hemesa yamangana maje gotokonye chaka kuragase county ya Kisii abawakili kurase county ya Kisii ni gobakorobekana goika service yo county commissioner imeya county ya Kisii ngasokonyara kwe murunganeria obokoreri obwomukoreri mu bweserekali oyubono tenete amangana yendemero ngaigase county ya Kisii Charles Ayenda kolengana abawakili ya imeya county ya Kisii ni gobamochiri omokoreri yumeri mu bweserekali asogote abuna Charles Ayenda ni garokane kubwatana na gati ya maintenyi aigase county ya Kisii ilikonyara kuriana ni abantu bande amali mabo ayungasi ali bakumomoche na gote abuna ni gagendere tugotumeka bube abisi yaye aigase nsemeye yendemero ase county ya Kisii magaje kwekera na service yo mu county commissioner nigo mu county commissioner atalenga okolende omokonyo mu county commissioner Kilondo nigemuketambukire kina gosanga ayamase mu nabarbo ase kolende baganire bono Charles Ayenda anyare wako isiko kurwa sobo korribu na nsemeli yendemero ase county ya Kisii muno muliketo Josephat Amisi agotomanya isiko yechi ya bisicho mu county commissioner ime county ya Kisii Ayenda must go hasaba wakiri kurwa ase county yo banyara ko bakorobekana na kumugania omotenerwe chindemero ime county ya Kisii Charles Ayenda anyara ko bakwerusi obisi kubatakana bukoreri bwaye obobe. Now our practitioners in Kisii County are having a problem accessing services at the Kisii Lands Registry. Since the new land registrar came in, we've been having issues to do with service delivery and even simple things
like acquiring a search and a green card, it has become a challenge because of the procedures being put by this new land registrar. We've been trying to reach the land registrar. He's not answering to our summons. We organize meetings with him. He's not honoring the same. And that is why we decided to petition the land registrar to implement a list of demands on which we have put in this petition here. We have had problems lodging documents in the registry as outlined in our petition. We have had problems accessing the land registrar. He told us there's a form you need to fill and you will be given an appointment. And we have also had a problem with most of these issues you realize here, also touching on our practices, that the land registrar is basically locking advocates out of these conveyance procedures. We don't have access to him. When you come to the registry, there must be a loophole, one way or another, where you will be returned back to your office. Magaya ba wakiri abugo ikirana ase abisi omo county commissioner nigo omo county commissioner talinga service yae ase banyara ko bakomomera omo konyoye Wilberforce Kilonso uyunyara ko bako bategerra nabo igo koira ebirero bya wakiri abuo are not being trickling down to the purpose of it. Now, the reason for us to stand here, Deputy County Commissioner, we cannot bury our heads in the sun. We have to be wise before, not after the event. We are not looking at a situation where we want regrets. We want Kisii County to continue soaring in success in matters of conveyancing, in matters of land, in matters of justice. Aso kwa murungani kwabo nigo abawakiri aba babwatayo yokwana Months which we want zikuwe implemented immediately, because service delivery is their core mandate, not to put challenges for the members of the public who are represented by advocates. Bring this certified copy to this land registry, you are being told no, go and bring the original. You see? And now this is something that has been certified by the Kenya Gazette as a true copy. What we are basically saying is there are necessary hurdles. It has been hard to work with the current regime. I think it's been around here for a month or two. Magaya bakiri abugo kurwa service omo county commissioner goikirana ase abisi ya Charles Ayenda niganyara ko baga ko bairaneria senjere tabwereti asigo bagenda ko bako gechigwa na komukania nyara ko bagwetigia emere mogosa nyara ko bakorusiwa ase county ya Kisii tike Ayenda oyo twabwate amalalamiko gore aya igachire gasi muno mu bisabwe serikali igachire gasi ekere etaneti Chinsa inye chamambi na ekere ikiranire okoirane rikwaye nkwarenge muna birengerere byaba advocate eyuero monyene arumu advocate ore obwate orikiri na Law Society of Kenya ogosaba goito nokomo na bari bakorire ayata igoikerani ku Chinsa mo chinde Chinsa ya Kenya ebagotugutuguja Gusii bache gusali kuripoteri gatasini Ndizi TV kuri county ya Kisii Eliterane Josephat Hamisi Mbiye muno umurikito Josephat Hamisi asoroboti rwasenchira yoboye kiranugo tigana yubono gati yabona inchi yabona amenye kurwa asensemerie wodi yabo gisero asensemerie matieko nigobono bale nogo ichano konene asokonyara gotebuna omo community policy ngoyomo kurwa asensemerie kubwatirana amono yomo nigobaraka negosigasigya banta asensemeyo anena asokonyara gotume kobobe nabanyanyimbo ane kurwa segete seni kia mosocho kyabanyanyimbo iko batebire buno mokonyo ubwo omo CS yaseka sensemo ya musocho igagotumeka babera bwa sokonyara ko batuma nagosangerie chibesa kurwase chinyomba chikwenga marwa asensemeyo ya matieko ngo chinga kichi amenya ubono baga nige tambukere getinde konyara kuriri moryoka eri babera abo banyara konganyi okurensemo ya matieko omo MCA boy wodi ya bogisero Vincent ya buga igonera rogo chika buna babera abo bapasa korokana sensemeyo asebegetseni kilikia musocho kya nyimbo Kenya rekomo chigwa anomo konyo mo siasa senseme yuno molikeito mirded mumanyi agutomanya okorobekana kwa murembe nigo kwenekirwa n'abamenyi b'ensemo ya matieko imeye wadi ya Bugusero ebunge ya kitutu chache county ya Kisii asekelia buna abantu babere abo bagotebekana gukora egasiase community policing nigo babere baguchanda abamenyi nabo igo asege korekya bwangoiga nigo oyo mobo aselieta Paulo oyo manyekanete buna pasta ataka korenta ebura buru guchase omo MCA bwenseme yo Vincent abuga eikero arenge ase omo
omosangerekano yomo ase bono omo MC bwenseme yo arugochika gochiase abantu abo gotigigwa emirimo limo lyoka ase okubuna lichiko lero onde se obisi umuasisa nchibu matieko ase nanyoro yomo ase rieta Paul okweroke niki na mpasta noyo ndi naro gurunga poyo pande basumbuira abantu bane sana egasi bagokora tari maru bagusiri nikibesa bagusangirira nagokoba guchimusojo pouring station abana injiranga inere mbacheti koigwa omumuro igo togendete barasa akagenda gatena sigarian goteba ngatebyo omuntu yo monyene gari ye ni mujinga sana ogongoirana nkanyora naenda imugetirige nakoboko ninchaga nyitarungusha aina maskani kweli so asenge ncheigo na authorized abantu ababere mbaba ise gotoka andonzi na any public office tingwanja korigeria abantu bane bakumia ya ekina akanir ontegete korwe warning aso muskari ore musocho okwero kanga nero mo deputy OCS osumbuira abantu bano gotara ne bro box bwaki uniform na abasoroire muskari onde bwensi ogotoka andonzi abe namaru ebe nebintu byo bago chikorigi atoke kare ni uniform abamenyi abo babwate oboro obonene nigo baganya abantu abukurusigwa emiremo asekelia buna nigo babiri bakubachanda asegeka egetambe uno muntu omonene ntwachora twansi tukaboka mambi tukamubokira tukachikumachora igoti ga gulisikani yaye nanda gwa masikani amanene igena taka bugoli wachi kwa kuna abantu twansi tororo basi matomo bwatere amo tumubwadesie atokolire eganga ya yonsi pia bwate asenge njo tingwa ndu mugambi yona ngara kare kesi ya tiro somo amno mwambe mwenye tete kwa sali poro utaambia kesi kwenye karama wangine hawezi kuja kutusi mheshimiwa na kumvamia njiani mwenye amechaguliwa na watu kwa zaidi ya 5,000 tutakubaliana na hiyo egento kero abantu abatwangire nande nko bakeme atore bagende kabisa mbagoshindwa asensemo yae omukonyi bw'omugambi bw'enseme yo James Mbati nigo abaenekelia abamenyinga nache kuimukia egetambukero asebo igo asemia abamenyi bonsigo chegokora egasira abakonye na kwerusanania ase okorosia amarwa amangana yo nko yashughulikira tore iserera on Friday by Monday tutakuwa tumeshughulikia hayo mambo imeisha. Na wakati kuna shida tuwe watulivu, tusitusiane, kila mtu apatiwe heshima yake, na hiyo shida itakosa kutatuliwa. Jambo ambalo ninawahimiza ni hili: kila mtu ajifunze kufanya kazi kwa mikono ya atetei wapikaji na wauzaji pombe. Mheshimiwa anasimama na ofisi yetu ili kuhakikisha Bogusero ward imekuwa lai. Ngolipotalia egetaseni kia Ndizi TV ilitaliane Mildred Momanyi. Mbija mono mulike ito Mildred Momanya soroboti rwa senchira yoboyikirano mwanchu muligire kurwa chinsemo cha matieko goika nyatieko aigo mwanchu muliro mu MC we wodi ya nyatieko ni gobono nera silitukulia lera musio mweri mukaya ngaba wakabwatoka ogo gwa wechi basari anego chia saboro kigwa bali babete bakwelikia na konyera chi basari icho ukondi tukulia le kunsemo ya nyatieko ni gate biru namba gendere gusira mangana ngide chisemi ase wodi ya na kobodia ntomonsi kubwaterana anakonekia bana ngosoma bale ase ensemejo na bochinga kichini ga kwana igoro jobu buyibwaje obono andake abetega koboli gwa bunani gobota kora senchira ya bene maiga yobo choli koera wikase kigambero boy goli tukolia lero igate buno muna chebi na ni gaeti uno buyibwaye ni gobwale ngo bwengencho na boy goni ga bwete asenchira iwenreta chinga kichini gobona amos anyaraga kolia amenye bensemenya tiyo kobuna nagenda tukobekemiro birisene erikone kibuna ngukiranira magendero asa amenye be godi ya nyatieko twachaga igakwena na kibasari angemiti ni range tatu twatebete abantu baitu ba apply kibasari chi county ni kibasari chi karo twachoro bugambi ncha kabeiroro no karo mugambi gavana ngwaya rengoro achitaka tene kibasari batu mugambi to simbarati agachaga tebanga nerebu ya kibasari chirane so that chikonya abana baitu bali school
rero iga twacha twabaretera chicheki so that bono bagende buna bana bakorera chief tam bairane chivocha chiri bachikorora chicheki chabo chikire school musi yeto ni chigo chinchi nande karo chibasere chekaro twachena na unanyatiko yeito ntobate upendeleo indeyons abantu bali bangagirite chikura bali batangakiriti bonse tobachi chibasere because ine right yabo nande nabekonyareka nga mbaro bataikirwa esenja maybe barwarete twasabanga nande chibasere chigo chikwena nu ekato chake financial yende ntobaye nando buya onde mbulinga governor itomentre basere ekuru 3 million asenyatiko bona ikire 5 million nagambe kiniko tebanga chikura chiri chitoligere iringa kyo mu magistrate agambete ororire ng'amang'a nabo nagambete ng'am ekina kirimbi yakerenge ng'achikura mbuya twabwete ndibuna bakachi banyatiego osaba akikura banyatiego ntore no mogoko gotigana na yubono monchu murigereria ko ikase county area ya Nyamira enkenya mukuro Chinsa moche Nyamira nigega ndrete gotigara no moichano kirage anaso kunyara gosiria yo mobo yubono betega kubwateranirwa no kwanyaka kweli roba ekiraringe kuri ngeria ya kirituko maega yenyumba ya kabare yaringe okunya kwanyoka osamara bakwanyoka na komugweringa tubekana bune nyombe ya kabare ngokunya nigo yarenge mbarabare ne nyombende eyukonye gotume kwa ere nyumba ya kabara ibona yabetege kwanyoka na konyara komugwera bali ngo kunyana boro bwe nyombe yake bara niko bajete bicuko maega yeliro bakumwanyokera egentege kotebekana buna kia segete to gukwaye kubwata kana buna roboti ndo abetero kurego ase Chinsa chibwendrete elia anyare go konya gosira ate yobonyo bwe myaka 30 ni gatigire maega bane batato amuno mutakanwa egerekerie kyombe kirikyo mosara mo bari Red Cross kubwata nabantu bande batemetali tukorego roko nyara kumurusi kurose engore yu abeteka go tubwa namaraba kolende okobokonyi bwaye mbaigeti korekana kubwatekana buna konyoro siri obogima bwaye omubero nyagosirani gukakira senkendo yenyagetari ya Bwomboga eyo gotoka ase county yo ya Nyamira kie mchango umeanguka kwa simu hakika nilikuwa na huzuni hata nilishinda la kufanya na nilisikia wenzake ambao kwa na jumla yeye pamoja walitoroka na nilisikia huu mchango ulianguka kama saa 4 akisaidika wangekimbia ama wapige nduru angalau saa angekuwa hai. Tulitoa mwili ukachukuliwa kwa Kinara mortuary na inangojewa wenyewe ndio waweze kuamua kama postmortem iweze kufanywa ndio hatua iweze kuchukuliwa. Wono aseka kiama tuko emeronge 3 alibosioni gense ya Kenya anense mu ya serikali egochigotware nambe yemiyiranya ko tumeka ase obokorri bwensi gochakara gwakanda kende gyonse egochigotumeka ase nambe yemo asaba Kenya bonsi bare bagotuma chibesa gochechirenge tobokorri bonde bwensi bwe serikali oboturatake ekerotake ire gwakanirwa ayeniga kwana no murai bwense William Samuel Ruto ritukulia rekaracha kenchira yekero yokuru obokorri inse ya serikali ya Kenya kwanza inambe yo bokoreri nigere ibere maraka 5 na limo ose ibere ine nambere achigotumeka bune pay bill eyubone serikali ya Kenya era achigotumeka aso gwakana kende gyonse ose chinde chonsi chirengete serikali nagote yauna chinamba chonsi chiratu chigotumeka asemono nigo chigo chigotogoterware aseka kiama tukemeronge tatale bose Ruto gukwana kurwa se nyomba nene eyamagachi ya KICC mu mucho Nairobi asaba igomo konyi bo murai bwenserikati gasha waikira namana bwatani bande ekero bari gwasioli na gochaki bene chinchira chekero chiobo korere egate yabuna ene chikonyara gokonya na kwira ni nsamba ngana renge tobo kurumi anase chiobisi cheserikali. In the next 30 days no government service should be paid in cash. Let me repeat it again for the avoidance of doubt. No government service will be paid for in cash in the next 30 days. And I want to say this because corruption has been our biggest problem, pilferage, theft. Citizens are forced to pay for a service or bribe for a service that ordinarily is theirs as of right. There will be only one channel to pay for government service. We have agreed all state departments,
KRA and everybody, the government pay bill is 22222. 22222. Is it star 22222 hash? That is how you pay for government service. All the other pay bills, in the next 30 days, they should be shut. Na hasogo chakiwa gwenchera yekerero gose digital asenchera yobo korri bwa serikali ya Kenya Kwanza Ruto boigane gate buna babekiro koigwana ukubona balengete gutwara gate ye company eliyo werani wa mangana Safaricom elikane kibuna kisimichiri ya chekerero gose chi smartphone nango nyara chire koni waligoro lyanze Ruto gukwana ni gate birabuna nigo baligerina gukwana sobu hamwe company ya Safaricom elikonyara kone kibuna esimiengi ya smartphone igera chikoni wasiringi chiri busano gochakera omutenyona nesa abori abantu kone kingotora chisimi ekyo gachibono chira konye asobo korre bwa serikali kubatekana buna inerenchira serikali ya Kenya Kwanza eligetekuru obokorre bwaye goitira senchira yekerero eibo igeganiti chisimi asabate birone simi igego chikuwali gori nabo igo korwa siringi chiri bukumi na isano chiri bukumi goika siringi chiri bu isano. And while I am there, we also agreed with Safaricom and our other telcos that next month, that is August, as I committed to the people of Kenya, smartphones are way beyond 9,000, 10,000, 15,000 going in that direction. We want to make it possible to have a smartphone that is 4G enabled for Kenyans at 5,000 shillings. I am very happy to report that those who are involved in that exercise have promised me that by August this year, we will have a gadget, a smartphone that you can buy for 5,000 shillings. And I want to thank Safaricom. They have told us that we can buy that phone and pay on a program called Kulipa Mdogo Mdogo. You can pay 500 shillings, they give you the phone, and every day you pay 20 bob in your M-Pesa, and you will own the phone further down the road. I hope other telcos come on board so that we can make it possible for Kenyans to have the gadgets that will enable them transact with government and do all their other businesses online, so that we can make meaning of all the infrastructure we are putting in place for digital connectivity. Maya kichiba senguru kuchira mareta mange sana. Ekeboko, orwenyi, yudo, ambagomba. Tunda chinyinga karangeri umwana umwabo. Wono chintunda chinyinge. Make use of wojo mutakeire. Skuru chegwiru, you know. Abana mbatakeire bitabu. Mondongu bware chiri buga. Ikomi. Kila rituko mondongu bware 10,000. Na, mwiso bwe week. 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwemo ko waye igwa ko genda sesimi yao yako genda say baby business number 888090 igori yoga wako na bagadani okubeka emye yemo yokai unokubeka chintunda chinyenge chance yao yobugwi igere iguru chintunda chinyinga karangeri umwana umwabo wono chintunda chinyinge make use egosoriye yokwebwere nenko nigo yanchire ni kiombe ya PCLB ni namba ya 002660 egosoriye ni yabantu bari myaka 13 guca iguru.
na togo sabo kwa biro moncho murigeria soko burukana kwa mitambo ase margoba yabono ekero togendrete nemesa ya mang'ana Amayia nigera bogo mogoko mono gochia ase gati yabakore emirimo ba serikali ase korendeta omogochia sabo kore emirimo bonsi ane bali bakonyera chibese chire chekerango keigoro ngani gagocha maiga yomorai Vincent William Samuel Ruto gotea buna ekerango gyo komentu chibese gochia sabo kore emirimo ba serikali ngokera chikoba gati isano na ibere goika 10 ase 100 ase bali bakonyora ose bali no konyora once ngasensemo ya serikali urabesugire Ruto ni gate bire buna tali bakore emirimo bonsi baguchigokonya kana sokomentwa wechibese ekyo anachiri bagwakona kera omutinyi. Told SRC there is an internationally accepted it's called compression formula. Until they come back to me to tell me we meet that threshold, hii salaries yetu itangojea until we are all living the same. I have also instructed SRC that there are parastatals, there are universities where the vice chancellors and the MDs earn more than even the president. I want to know what those people, what they do. No, I mean honestly, it is not possible that we have uko watu wanajiongezea mshahara kiolela. And because I've tried to interrogate some of the places where I am told somebody is earning 2 million. And I've tried to, how did they end up earning 2 million? Oh, the vice chancellor was a friend of the chairman of the council. Or they were sijui, I don't know what. Hapana. Na chinga kichiba igomura Vincent William Samuel Ruto ni ganyara kuboleka mbegariyo ko bwatoke mishahara gocha saba kuri meremo kemanyekete buna SRC kenyara korigereria na gotuka bogia abakore meremo ba serikali anaichibese chiri bagwakanwa anase byombe au asense moye serikali Ruto ni gate biruna gate byombe ni gobe gakano chibesa gwetani ekerengo asate biruna obuno botumekyo webwe chibesa chi serikali chibanto goikerana na konyara gokonya abakenya bali batali kwenyara ni gate biruna goikabanyare korigereria abakenya Kenya bonsi nkonyara bali chibesa chira chimache tikolengana kubwatekana buna bande bali kene serikali iwakonya chibesa goetani emirimo liba korekero kende abande batigire libagarire ligare ni gatere buno komento wechibesa chinago ke wechibesa bakonyara ichigoro mono ni gukora konye abakole mono be serikali kotaka kolengana chibesa na gotatiga libagarigare ekero bakorera serikali yemo emirimo. Public money is public money and SRC must assess. Everybody must be paid in accordance with the work they do. No more, no less. Sini namna hiyo jameni? Yes. Because this is public money we are spending. So I have told SRC to do 2 things. Number 1, to tell us the ratio between the lowest paid and the salary I earn as president. Before my salary is, before they talk about increasing salary, sisi wadosi hapa, we want to know how much money are the people below us and working for the same people of Kenya are earning. That's number 1. Number 2, we must rationalize. There is no way people can be increasing salaries ostensibly because at their parastatal has a lot of money. So that a lot of money is used kuongeza mishahara ya watu kiholela. That one is not happening because those parastatals are government agencies and the money they have is public resources. They must be subject to SRC and we must make sure that we all pay the same. So nimemwambia Rigiji my friend na mimi hiyo mshahara watu wanasema hakuna for now, na hata nyinyi waziri tulizeni boli until some exercise because we want to make sure that we do not take advantage of the other Kenyans who do not have the power we have. It has to be rational, it has to be well thought out, and I have told SRC na bono omurai wekiama kia ODM Raila Odinga
nigekerana ase county ya Umabiaso kunyara ko iguru bene kiegeti kioko gosoria ekibono kemanyekana na Raila Stadium nigobono igeti kiaberege kwaga chwase miaka kianda ya erire nabone okeguru bene tukuliarira asabo igo chigosori chiaba chigo kolekana igeti ekinigo kiaberege kwaga chwaso gutumia shilingi milioni Isato emeronge 5 na mo na kianda 369 million na chibono chia tumeka sobwaga chibwegeti ekyo kemanyekana tebuna Raila Stadium ekibono kegotoka ase county ya Umabe kolengana nomo governor wa county ya Umabe Gladys Wanga kumwarigania omora iweke makiodi merero wa Morodinga igitekene ate ona kirachi gokonya anaso konyara gosira mangana rengete biyaga enkoyo ne chigosori chionsi ase county ya Umabe. Na okuma ogwe serikali chechi county ase gakimeke komia etire bono ni gokwaretira matunda manene anaiga sense ya Kenya kolengana no munyakiro wa governor Anne Waiguru ni gate bire buna serikali county ni gochigendrete okoribya ana sense merie yobo cheno obolimi amone Chinsa mochinde igate bire buna bagendrete goikerania mange na gote buna serikali chechi county na chiarokane kokinia amangana rengete uchumi ase kemeke komini gate bire buna bagendrete kobwatirana elikone kibuna ayungo nare anasoko nyara gokine Chinsa echibono chireisike town no nabone gate biruna okinoku ni ogwase getiru asoko bo Western County goze devolution igaya kwani tukolia remi mu Nairobi ekarobare kuro robot bene igoro serikali chechi county. Yes, county governments have received a total of 2.9 trillion Kenya shillings of equitable share. County governments have invested in, amongst others, animal vaccination, purchase of breeding stock to enhance livestock rearing, and construction and rehabilitation of cattle deeps. In order to boost access to health services at the lowest level, county governments have recruited approximately 107,839 community health promoters. I wish to commit to increasing efforts and engaging the relevant stakeholders to realize increasing resource allocation to county government. There is a need for a conversation around pending bills, the ballooning wage bill, and other challenges that may constrain Inspector bw'amanya nyimbo General Jafet Kohome litukulia lero ni gata rensema ya Lamu na gotara Chinsa ana kunyara kwa abamenyi bense mejubuna ni serikali yabe kirobolindi na kobutingia asensemo ya Lamu aninga gocha matuka makemaiga yabasaga ni kunyara gosaga nensemeyo kwira abantu batano gosire uguma bwabo gati yabo no morokigwa oyomo obweskuru ye secondary ni gochinga kechi koma abereka gote yabuna emirobeli babe kireni geisa inabo igo amenyi bensemi base ko bana wobonde bwense kubwatikana no bosaga ni gosobo saria ni gochinga gatebero buna bagendera kubwatira ne Chinsa muchinde kone kibuna obolendi ngotingi wabole kendege ikome ana sensemeli ya Lamu asomo ye gabo komera na amenyi bensemi yugo etane bantu kiri busano wabago ikirana ni go bona balire ira yugo chikone kina commentary gati abanyanyimbo asensemi yo ya Lamu elikone kibuna obolendi ngwikirani kubole. Kuna mikakati tumeweka mzuri sana. Na mimi nawahakikishia yale yalifanyika wadhubutu tena. Watakiona cha mtemakuni. Hakuna mchezo. Hakikisho kutoka kwangu kama Inspector General wenu, hakuna yeyote atakufurusha kwako. Sisi tuko hapa na inabidi tuungane pamoja tupate huyo mhalifu. Hata saizi vile umesema tu wako hapa. Unajua pengine ni mtoto yako, pengine ni bwana yako, lakini hakuna mtu anajitokeza zema. Na umurandi Paul Mackenzie ni gobona ikiwase kigamberoli tukolia lero asabo igabaga komuchwa nekyo mbekeriye kurigereyo kubwatoka wechibi cha film and video classification board ekubono kyamomo cha soko nyara kubwatoka chibicha kitabwenrete chibono stare koruwa obosemyo buya anogo cha saboro kigwa bechi sukuru no nabo ni go Mackenzie abe
abaire gatangire kuri umutinyokane omwaka yega magayo kubwateranirwa asogosire kubogima kwa bantu 135 ensemo ya Shakahola imeye kaunti ya Kilifi aso mwaka bw'ekiri bubere na 19 nigo wono mutinyokane abetega gosomera mu mochabi aso kubwatoka kibi zitabwendete asekolenda abetega ko yakana nabo igo kabetere ko mwaka wakana ebondi shiringi kiri bukimisano asobono arenge anchiretwe na kugamba ekinege kurusiko maga ya yokobe kubiara matuka makaetiro so mutinyokane asekine kiabetege ko mubwaterania kolengane kyombeke ketene tamangane chibi cha Film and Video Classification Board nigo amochiria sengencho ale kubwatoka obosemia obono obotanchiri nyira bono makenzi maga yokobwatukwa oigo nigaira nigwa asogesibokiaye ere amono murugyo yamana abwatani bande abwekira boni go bwatani yo mabete ka gusiri mabwaye kare asekesibo maga yogote abuna tali konywa gosekoria egento kereto mabumo kagerwa asabara batakobe kubyara konyara gosiri mabwaye babere ni gotokomanya gobuna bagenda tukuranda mabwa basinyagetari asabo igo batigareta gote abuna mbali koria gosekonywa kolengana no kwegena kwabo na nigo bare ase encheremero nabo makenzi nigagendrete asekesibo kyo kerekeria gane toko na chakwaye anaso bwiti wakoleka ntensemo ya Shakahola ase kaunti ya Kilifi. Onchumulide kana mirongezane mucha butokiri Isato chia bono botuka ngakenda takanyara macho kore nkerana togendra gosangana gukwana mange asenside ke chiko mwanchumuligeria tatoko mwarigania captain number 001 Ndemo Steven kurwa sensemende studio atumanya mange ane kurwa senseme chiko solinar yagendrete kolekana eli bono togendre kuimanya senchiro boikirano tosko kore nada sege kere wosio. Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakonikirundekerene negokurentera chibiche chinkia naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asorogonko bwogusi neji kaunti chitoetanaine buna kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechinsemo chinde chinyinge nigo gotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ikiwa korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomugusi. Ngakengi yagenda tawtangerege taseni kya Ndizi TV tigabona nkwaligani bena samangana Amayia yechigo sori buna botambe return Ndemo Steven captain 001 Tocha kama na Amayia yechigo sori korwa League ya National Super League NSL rigendrete mageli ya FKF Premier League konyara kobage korane timu ya Gor Mahia FC konyara kobage kubwa kwenda League ya National Super League wiki yeye nigo timu ya Gusii FC yara kobage konyarigania timu ya daraja ni gogo asegeti ya Gusii Stadium na asego sori nigo timu ya Gusii FC yabwa egole ya masevosa konya bona kobaga timu chintangani sano ime League ya National Super League. Timu ya Gusii akabage kubwa kwa sori yuni kwa morokeo manene Kasim Junior na timu ya atware safari ya Kongwa League ya National Super League ere ntunda ya gatatu ase timu ya Gusii FC kwa base league ye ratero namba biko mukiasi tio soli chitigarete kwana kibuna ngokorera gate timu chintangani sano ime NSL. Majina naitwa Kasim Junior, mimi ndio coach wa Gusii FC.
Mechi leo imekuwa mechi safi sana. Kwetu imekuwa mechi ngumu, manake tulikuwa tunataka turudi back to number 5. Kidogo ligi ilitutoka 2 weeks ago kidogo, sasa hivi tunang'ang'ania tubalize in a better position, top 5. So tunang'ang'ana, manake opponents wetu pia walikuwa wanang'ang'ania the same position au walikuwa number 5. So tunataka turudi back kwa hiyo position number 5, ndio tuangalie last 2 matches vile tutazicheza ili tu maintain hiyo position. Tumekuwa na changamoto mingi sana, mengine mnajua, kidogo ilitoka kidogo tu lose concentration after a lot of issues tulikuwa nazo, but tumerudi back, tuliangalia our mistakes and naweza sema tunaomba msamaha sana mashabiki wetu, wale expect mengi kutoka kwetu ikatutoka. So I believe next season itakuwa better kushinda hii season. Yeah, unajua football ni learning process. Each and every day tuna learn, tuna realize mistakes zetu, tunaangalia vitu tulifanya poa. So sisi kama Gusii FC tutaka chini ligi kiisha, tuangalie mikakati vile tunaweza cheza ligi msimu ujao vizuri kushinda vile tumecheza this season. Tuko na MCF away weekend, tunaenda kule Machakos. Then ya mwisho tuko na Murang'a pia home, ni mechi ya mwisho. So hizi mechi za mwisho mbili tumejipanga sana, ni must win kwetu, and vile nimesema tunatarajia tumalize ligi namba 5. So tumejipanga sana. Ensemo ye timu ya daraja ni Gogo FC anyante kwa gisane karama chibuye gosori yeyo hatere bunagatie ebirengo biri babwata senseme ya National Super League no kwa bagate timu chintanga ni Isato kolende tiachi konyarikana ko becho sori chiria tere satiro na mbabe komo kya sentundere bosio kona kibuna mbali kya machibu Amayia. Kwa majina ni Kale Baringa. Mechi leo imekuwa kama ya kawaida. Timu moja na slow game, nyingine inajaribu kucheza. But it's fine, congratulations to them, wamewin. So tutakutana nao next time. Tuko the same league, so tutapambana na hali. Once tulisha miss coup, maliza top 3 na top 2. We are too kwa vita anymore. We are just enjoying ourselves and finishing the game. So one more game to go. We play our best to enjoy football. We are building up for next season. So, yes, new signing, more mature people, more experienced. Ilikuwa experience yetu mzuri kuja mahali kama hapa. So tutajaribu, so tunajua watalala chini, tunajua vile tunadu. So we know how to handle situation kama hizi. So next season maybe itakuwa better. But it's sad for Kenyan football kama away from Nairobi, this is no incident watu wana consider, wanapatana nayo. Poor refereeing, poor pitch of play, poor team to play against. They are not playing football, wanalala tu chini, they are just standing there. So wana stop moment. It's sad, but we are hoping for the better. Maybe after these 2 years the ban, utakuwa na a better thing. Andake kiombekeria ko ra enko imense ya Kenya Football Kenya Federation ni ya sabudu kwa na kibuna bali bagotendera chigo sori mono chirefari bana kwa bagotoro umanyi boigoro kwa na kibuna chigo sori chitoro bwa mereri boikeranete asa babwata ni bechi sori ba world na kigati abateneneri bekiombekia Football Kenya Federation kunyara kwa ba CVT rinde kwa na kibuna obwasio kumboro asoboteneri bechi sori. What I appreciate kwa federation ifanye ni waache kuachia mareferee na matchcom the game only. So that is a refereeing department, department ya sheria. Let an official wa FKF be on the matches, okay? And then maybe we hope to get a sponsorship to get a TV rights so that every game could be televised. So hizi ukatuni zinafanyika hazitafanyika. I think people will play football fairly and win fairly. Hii inakuwa difficult. The game is not developing. At the end of the day, football is not winning, but to hooliganism na tricks was gonna win at the end of the day. So you spend a lot of money on a make trip kama hii, you deserve to enjoy football, to at least play na ufungwe tactically because this is what happened. But unafungwa na craziness na a lot of bad refereeing, a lot of negativity, so it's not a good trip kwa sisi, especially kukuja huku west. It hasn't been good. Asama ndarengete chigo sori nego timu ya Ichoni Combined FC koru Chinsa mo Kenya rivalere somo chiurio Kisumu
bagendete na marigani bosibo ya gosori yabo ya ankyo egosori ya playoff gatichi timu chinde inye kuru Chinsemo ao chile ya FKF Division 2 ase Chinsa isano litukuri ankyo mbanyare kwa bakosori ne timu ya Baraka Roses kuru Nsemo ya Nyahururu County egosori ichuni combined seko boya gosori yeyu nenchikwenda se chief finali no yura was chief finali echo nenyorere ticket ya Masaya moyo goswa ligi ya FKF Division 1 ase Ndizi TV twaganairia Amayia timu ya ichuni combined FC kuruchise mo chitu cha Nyarivali na ichuni nere timu yoka kurwa sorongo rwa Gusii era sichosoro chuchie chip playoff chirabesense meri ya Kisumu Moi Stadium amana ndarengite chikosori na ase timu ya Shabana FC tukuria Jumapili na kwa bage kogosori ya mone timu ya Murang'a Seal asige tigianka kya Murang'a kemgende na St Sebastian ase Shabana FC ko buya gosori yeyu osenyole point ye mwase gosori yeyu magayo kwenda makalia se gosori yeyu obu ya ase Shabana ose kwenda makalia se gosori yeyu mbakonya Shabana kobwa eligi ya National Super League ase ndio yo mwaka bwechiri bwibere 23 ase Ndizi TV na ende sentundende tukwaneria timu ya Shabana FC ama ya se gosori Chinsa mochiri chia Murang'a mwancho wera mangina quarantine korwase emesa yechi gosori kurende singencho yebiro abuno to wikiro mo Chinsa bune chiga ngomore ndake Vincent Onyancha konyara ko baga goika senseme ya emesa ya mangana maje yechi gosori autebane kerit ko bune liga igentekia oseke bengia korekanete nsemo kieri kanya te ko bake ko korekana korwase nsemo ende ya studio A korenda seboniga ngote batoro bulgerio buya bugeta seni Ndizi TV. Biamono captain number 001 Ndemo Stevena korwa sensemende ye studio asoto manya mange anende igoro ye chigo serumo nchumurikire nyorite nantu abwato monto yo morenge dictator sana omonto wange kuronsemeli ya Germany gari korokona Adolf Hitler abange ba muigura se bitabu achibicha jefedio asensemende iga nigobono ase omwaka buriwe ye mo chimya kendemeronge 1934 itukobuna rero omutimno yo rero ekibono chiari ngisari kemoronge 3 omutinyo gatana limo omwaka 1934 Adolf Hitler ntakoletere ko kialingi kyo 10 sana andi kyo goichani mono igari getia abantu baye akanyara ko batayibuna onde bwensi uri arochora chokobeka gosererio asare anasensemo ya siasa igobono chimya chiabantu babete bagoito botuko western kibuni chiga onde bwensi uri aroche na oyo na chikoba agosererigo cha sende osoyo na chikondetera okugani kombu amangana lengete siasa igobona ligeti anto baye bari goita bantabwo babangenta ko betemeyo na kobaita ikina kya Adolf Hitler akolete tarikibune cyarero omutubuna yo rero asaitete chimya chiabantu anene bari kurigiye birugo bya siasa nonde bwensi aroche buna oyo na chikoba agosererio setreth asensemeli ya siasa ngari asenselia ya Germany aina ya kolekana tarikibune cyarero omutubuna yo rero omwaka 1934 byamona soko chora kotengera Ndizi TV obwanso obumugusiro ko bateranere gwetera somuno bwimanyiriryo igakorwa Joshua Auta kero kiri Petro nira mukira aine kibuno chibicha muniryogi cyawikera senchira ebwenretse ngana yarengerera nabo nkote na ndatire kogote ibuna torra monto omenyete buya na yoga nikomanya buno monto yo torra monto kulikende kiaye buya na yoga nikoria egento keria koria andake buna botambe ngote ibuna abira nyarekane buna elina liriga saria yakoria naye mbwere ngania odie unakoria ere nabira berigesa ayigokori bunakoria etokaye kwarire embusuro yao to twara kendo botokoberetera nenche nkoruko Vincent Onyancha.